ដូចជាបងប្អូនយើងខាងសសរចកខេត្តកំពង់ចាមថ្ងៃនេះខ្ញុំរីករាយក៏ដូចជាមានកិត្តិយសដែលបានចូលរួមធ្វើបទបង្ហាញអំពីសារៈសំខាន់នៃបច្ចេកវិទ្យាព័ត៌មានហើយដែលខ្ញុំផ្ទាល់ក៏ជាអ្នកខេត្តកំពង់ចាមដែរអ្នកស្រុកស្រីសន្ធើបាទ ហើយក៏មានឱកាសនៅឆ្នាំការទទួលមកប្រឡងបាក់ឌុបនៅលីសេសិននោះនេះអញ្ចឹងយ៉ាងហោចណាស់ក៏យើងញ៉ាំទឹកទន្លេមេគង្គជាមួយគ្នាដែរបាទហើយថ្ងៃនេះដោយសារពេលវេលាខ្លីខ្ញុំមានតែលើកយកចំណុចថាអ្វីដែលជាប្រតិផលជាអ្វីដែលយើងអាចធ្វើបាននៅក្នុងសហគមន៍ហើយអ្វីដែលជាសក្តានុពល របស់បងប្អូនយុវជនយើងអញ្ចឹងនៅក្នុងការងារនេះជំរាបជូនថាដែលខ្ញុំជាគ្រូបង្រៀននៅសាកលវិទ្យាល័យដែលមានឯកទេសខាងផ្នែកប្រព័ន្ធព័ត៌មានវិទ្យាហើយនៅក្នុងការងារបង្កើតប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រងផ្សេងៗក៏ដូចជាឥឡូវនេះបានការអនុញ្ញាតពីអាដាម យុគណាដែលខ្ញុំពជាប្រធានមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកវិទ្យាព័ត៌មាននិងគណនេយ្យកម្មនៃអគ្គនាយកដ្ឋានផែនការស្ថិតិនិងគ្រប់គ្រងមន្ត្រីរាជការតាមប្រព័ន្ធព័ត៌មានវិទ្យាអញ្ចឹងនៅក្នុងការនៃក្រសួងមុខងារសាធារណៈអញ្ចឹងតកតងទៅនឹងការងារគ្រប់គ្រងជាចំណុចសំខាន់គឺយើងគ្រប់គ្រងឲ្យណែនៅក្នុងដៃហើយការប៉ះទៅបើយើងថាធ្វើព័ត៌មានវិទ្យាតើតែយើងមានលុយ ខ្ញុំជំរាបជូនថាវាត្រូវមានធនធានហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធធនធានមនុស្សធនធានអីគ្រប់បែបយ៉ាងហើយអ្វីដែលសំខាន់គឺការគ្រប់គ្រងហើយមុននេះដែរខ្ញុំឃើញឯកឧត្តមហង្សសល់បានលើកអំពីអ្នកចូលរួមអញ្ចឹងគេហៅថាការចូលរួមម្នាក់បន្តិចបន្តិចវាមាននិរន្តរភាពខ្លាំងជាងទៅលើម្នាក់ដែលគេឲ្យអញ្ចឹងនៅក្នុងការងារនេះគឺខ្ញុំចាប់យកពី ពីដែលខ្ញុំនិយាយគឺតកតងយុវជនហើយនឹងសហគមន៍ពីព្រោះខ្ញុំខ្លួនឯងគឺខ្ញុំជាអ្នកគេហៅឈឺឆ្អាលនៅក្នុងសហគមន៍មួយដែរបើន័យថាយើងចូលចិត្តបង្កើតអ្វីដែលថ្មីនវានុវត្តន៍ដើម្បីចូលរួមដោះស្រាយបញ្ហាសង្គមអ្វីដែលសំខាន់គឺដោះស្រាយបញ្ហាសង្គមហើយសហគ្រិនដែលខាង សហគ្រិនលោកលឿនហ្នឹងគឺត្រូវឯងសហគ្រិនគឺជាអ្នកដោះស្រាយបញ្ហាសង្គមដោះស្រាយទៅវាคล้ายទៅជាអាជីវកម្មវាคล้ายទៅជាគេហៅខាង private sector ហ្នឹងខាងឯកជនហ្នឹងវិស័យឯកជនដើម្បីបង្កើតការងារឲ្យប្រជាជនទៀតណាអញ្ចឹងនៅក្នុងការងារនេះខ្ញុំសូមលើកយកតែខាងបច្ចេកវិទ្យាមកសិនសូមសួរថាអ្នកនៅក្នុងទុំនេះតើមានអ្នកណាអត់មាន ABA អ្នកអត់មានសំលៀកដៃអ្នកមានបាច់លើគេអ្នកអត់អូខេតិចចាអ្នកអត់វាចុះអត់មាន Telegram អ្នកអត់មានចាំលើកដៃបាទអូ100%អញ្ចឹងនៅក្នុងចំណុចនេះខ្ញុំជំរាបជូនថាអ្នកណាទៅដឹងថាឥឡូវហ្នឹងយើងចាំខាងបច្ចេកទេសជួយទៅ បាទនេះអ្នកណាដែលនឹកឃើញថាពីមុនយើងផ្ញើលុយគ្នាតាមវិញហើយមុនវិញហ្នឹងគឺអាគារបដូប្រាក់លីហួរហើយដល់ក្រោយមកមានវិញណាមានតែលេខទូរស័ព្ទអាចផ្ញើលុយបានប៉ុណ្ណឹងមិនអស់ចិត្តទៀតក្រោយមកក៏មាន SCD ដាឬក៏ប្រព័ន្ធទនីគារផ្សេងៗគេមានតាមម៉ូបាល់អាប់ហើយឥឡូវដល់មែនតើទៀតយើងឃើញឥឡូវលែងមានគេហៅថាមានតិចបំផុតអ្នកនៅបញ្ចោ អ្នកនៅថៃឡែនៅខាងធនាគារពីមុនយើងទៅដកប្រាក់ទៅដាក់ប្រាក់គឺយើងទៅធនាគារឥឡូវយើងឃើញ 24 ម៉ោងហើយក្នុងមួយអាទិត្យបើថ្ងៃយាយទៅវាពេលណាក៏បានដែរហើយដោយសារប្រទេសយើងមានសន្តិភាពទៀតយើងឃើញថាអត់មានករណីវាយទូវាយអីទៅគឺយើងអត់ឃើញមានទេអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះជំរាបជូនថាគឺការផ្ដល់សេវាគេរហូតដល់ម៉ាស៊ីនជាមួយយីទៅម៉ាស៊ីនជំនួសការងារដែលជារូបធំថាស ជាការងារដែលយើងធ្វើដដែលអញ្ចឹងបាទខ្ញុំលើកខាងឯកជនចាំយើងមកដល់ខាងសេវាសាធារណៈយើងវិញ
hay nơi đó có dân miền nhưng qua là lục ti đại quạt phò tiền chuẩn hoàn khi nhóm hay khi nhóm có chia tây tạ cảm xúc xa cả đây nơi sẽ là phùng mà rồi ba con sợ ai đóm dụng quần nào đó cứ nó không càng như nó viên nó vọt nó cứ bị cá chết bị ập anh hay dân lùi mơ bị bị khăng ai cái chôn rước cái dân tây sọc cài cho nên không nắng khi nhóm trong dịp chôn ha bị mốt cái dân tây từ địa kỳ đó lấy là họ chặn sang để xa lấy bị covid từ tiệt chắc là covid đang viên chui chủng rồi từ lương ca pra phải chạy cái gì đời ai đom dùng lương lương ẩm pi ca promo còn đà chắc nó càng nghe nó bà sân chỉ ăn ban cho phải chạy cái gì đại chia tùm nô chỉ trend nó bọc hộp lúa có đâu chia cái hàng tháng sắp ngay vừa vậy cái đó cứ ở lương ở ha và rất tập hiệp transparent và cái này đây giờ hiệp ấy đang chắc nó không càng nghe nó phải chạy cái gì cứ bị chửi bà chắc là lấy dân khơi ta ca đi chung ra nó hay có mình khơi A bị A cái đa hết bàn dân từ khơi đôi kế cứ mình chẳng ấy hoàn thành được không càng như khác rồi miền khang nhẹ kịch khang on đi research development hay như trong cái đó trong những trường hợp chúng ta ta nó không sống cúp ai khơi bàn này khác tiền chẳng lại nó cứ trong trường hợp chúng ta chạy cái chía việc bàn cái châu rùm vừa ở cả tu to rồi ấy bị lướt chừng mừng xong rồi ai mũi tiệt nên nơi cồn bà khi nhóm bắt chia cái hai tha tầm an khai môn này để lực tìm mũi châu tại đó thôi nguyên try through service nên nơi cồn dân trong châu tôi có mong nơi trong hang của bạn ắt chốc bị làm của bạn chắc à các cái bài nó ngại đại về chia cái hàng khủng ngất nô viên nô vua chun ca tới kia trong châu kia bệnh nhang thưa nhé, dịch bạc lan tới trai sư nó mà đặt bạc lan hay nơi hải thành lư chợ Rigo mà sân tu nó cứ dứt ác chót ác gì đang bay order hai bà men ta đi mà chơi chỉ vì ác chui ban lên đằng tiếc cứ ác áp ác ấy ban chờ còn tai nó không đi đời xa chừng này đang phải chỉ chôn chạy tàu từ nâng dưới mình toan mà rồi phải rồi hay nó không càng nghe đấy chỉ miệng chôn tha tư xuống một cái xa thiệt nạn đại cái lò mô đại bác bạc bì vọt tàm và toàn cả đấy nó có được chứ nè nâng ấy cứ chết công nhất đồng viên nó vọt vì môn dân tập bạc lối tòa dân tư xỉ nhé nâng ấy tà ràng bì vọt ấy bằng dân bạc lối bạc ấy mà vậy đó kê cái xuống ấy càng nghe nâng đó cứ ai đọc dụng đại bạc đựng đoàn càng nghe to tại vì đó cứ và cho mượn trở còn hạ tá dân tới rồi mình tờ hay chạy tơ tờ nâng đục trở lại ông đặt cái xuống rồi cô chạy tôn từ hai tháng chạy tôn từ nâng mũi chân anh vì cùng nứt mà đôi khi này còn tái nhưng trong lúc tất chân ha thử tâm biết từ lúc kì bà khi nhóm gọi là tới khơi nhắc đây xa tì mùi dương khlop từ riêng mình thành được khi nông bật tê trai bật tê cái đôi thưa ca nông bật tê khẻ bật tê cái dương khlop từ cá dương khơi nhằm bia đi chồng rái được bò phục lũ cái đôi chia để dương tay ta ủ ta họ ông bì xinh của cô đó còn đây nó về đây mà đòi thể với dương ăn miên tha thì hai đây bàn phòng dương ăn à ăn tụng được rồi kia xua luôn dương các bàn tay khơi mua với bàn thế ấy ngồi này bà cũng xua ta thì cái sạt lo kê đôi ai đom dụ luôn ta cũng toàn miền lôi chắc nhưng tham mình đôi chân học thì bỏ đầm miên chất chặt đai mà đâu một lúc đầm miên cũng lật đôi đôi kia tới ấy thì chua khang bong vẫn đóng nè còn miền mảnh từ miền phạt miền ấy để ăn từng nuôi tiền và cái này ở ta cùng rôm nắng chia cùng rôm để dưỡng ăn đắt rai qua nhà sập cùng bàn và chẳng được đông nắng cứ chỉ biết chôn ha nắng hai đại chạy tông và chạy xì dưỡng ăn cũng mong là biết mạnh còn ta ở chủng rừng giang hậu nắng được bên đại kia thì giờ đâu thì dưới cái đó rai sứ kia nó hơi hàng nâng nè hàng nâng brand là biết mạnh các bạn nhưng chưa tham nhé để order tăng tích à bạn này anh đang chia trong hiện trong một tiền đôi số máy ca nhưng mưa tha cho bà covid bị ập tàu lên miền à nam một tiền bao chẳng như nâng rất nhiều đà chẳng nhẹ để đà những món quật quật đang à cua sẽ ập hải tiền cua mình ập chẳng trọng rồi họ đó cá chạm bạn sang nơi cô đấy để dùng mưa po rồi biết là bên bồn cứ cái chạm nó không lan mà đã đại với chân kéo cái chạm bạn lan được tiền à bà cũng nát to nhá bà hay tha cũng nát nô viên nô vót hay ao viên lo đây men nô viên nô vót học kệ ta ai tình thế ao viên được tam đồng thời ca hay sự tập hiến được tam ở vây để dựng chạm bàn
bạn nghĩ còn là chỉ cần lương lai công ty Sivaka mua chủng luôn tiện tông tận năng cái hai tha tập quan chạy về chi anh nên tông vẫn chưa khơi chắc thà nó đại covid mà đó cứ Sivaka delivery để đặt chùa đi van ấy nó cứ rất chậm lại và cầm mong ha cầm mong ấy tam phút thanh đa nhằm một thầy buồn chắc hay nó bây giờ khơi thà Sivaka nó bị chuối nên đại covid rồi có sọc ngay nhẹ đây rồi buồn tôi dùng cái chung mới chặt đòn máu mình đang mặc hộp đi cô và xin trên nơi khăn nông bình với chú cá câu thật ca dùng hộp với con hạt ngày tròn chú cá nhẹ nơi chụp người đi mà đai ở cuộc bắt nơi ấy chẳng đó mình là thường hộp dưới ngày nông cam như chả ăn với chung và dùng ác với cái hai thả transaction tạm của sắp đại dương chẳng vì căn này được hai dân tôi chạm vô và chạy một xíu đặt bay chui sầm rúi càng như dương ở vì lương sật tập hiếp xong trái và anh chạy tàu tôi đang thắt tạt ấy dừng bà nè vì muốn hai mà tàu đúc hai rồi một con bay nhưng thời tư chân trái lấy được bảy hai à lấy cái ban đầu và chạy về xe nó cứ ban đầu biết này khá hôn nợ rồi biết này khá tầm nẹ tầm nợ mà số bay này khá vừa đồng nào cứ thi xa đi không có số bay nó như thời ban đầu ở một lương ai bớt sân chia tiện tôn từ nâng kháng hạ thân vĩnh bà dương mình lươn thế kê tầm môn hài sở mai ní mình bèn rương trông hôn thông rưu trông hôn tố chứ cứ nè nà lươn chiên là nà hay bởi vì bà chạy xía cứ kê lươn mình tên nè nông tu sân nà bà đầy phô và bỏ xa rồi ông rích như thế nhé mà hà sẽ thay kê nông thà phí trán cứ trông hôn này kê mô nó cứ phí trán cứ kháng bà chạy xía để xa ách kê lươn bà hay sọt ngay cứ gửi gồ nhưng chưa tha sọt ngay mặt tha nhưng chưa tha à lấy nước không bắt tục nâng tài mà đòn ta miền bọn ôn dương nạc khác đại ọt pra YouTube rồi có Facebook đọc bây mử ôn miền ca cầm xa bài thấy là lấy nước bài ta sẽ đọc thò bà mà đại nhóm bề khác còn sẽ đọc thò còn nhóm xua của ủa lấy con bạn iPad mới bà những số quạt ấy là nó sắp thọ tụm nứa và sơ tới ai phải thế là nó số là nó thay mong chồng sắp luôn na ao ta chạy con vay ta mua hết cứ mẹ đôi đôi mà không nhưng thằng đằng hai à đôi đôi tức cứ kiến đằng chạy về xia à lấy xa tới những chỗ Google search rồi thôi tha bom ôn dương chồng mưa thì vạn ấy mới được chọn tình mưa gì là mưa xong rồi ai tuột sạp được ai để cho một đồ tình rưỡi cô tình cù chôn tình tắc tơ ấy cái đó sơ nó cứ mình tính miền ai đôi nó bảo gì này khơi nhà lâu nó bị miền AI miền big data ấy đó cứ chui xuống gì còn tay và chạy phía con sông chuẩn miền chuồn hà bà dương mưa rương này miền bị giáo à bị giáo như trên một điều này được khi ông dẫn khi ông đại score đòn hàng sáu ấy còn ai đó ngay muốn miên là clip tại Adam là gì gửi mỗi câu và riêng ấy đó là chỉ tụm lọp ô đấy chúng lấy ra thì ngày nay nhưng mà chỉ để bàn một chút to nhưng cao thật xa nhưng chắc bây giờ mưa lõ vì ta ô đấy cô ấy lõ lõ bị hụt mà bây giờ mới ác ca cái tay cả hai ác như tôi thoa nào rưu quỳnh chân cho đấy cô khổ xa kê to cái kia kỳ lai và ai từng mưa nâng tấn vì miên ác ca cái tay cả hai mà khai bên tiên này hai ảnh nâng hai tay chịt tham một phần bất lắng mình toát bát này ông dưới tờ hướng một ba anh dưới tờ hướng cái đây hai ăn dưới tờ thô ăn dưới tờ thô là trong gói những miếng bên này để thưa được lỏ và chắc nó càng nghe nếp phải chen chứ không xong phải giặt lại những đài để sai dương từng mưa ạp bô rưu của channel đại vì mình lỏ rưu mình lỏ được mưa ăn dưới thô cứ ăn dưới thô còn hai dương chi cao sẽ cao sập cùng mũi đại là ó cho lúc đó sẽ phải hạ sập cùng và chẳng là khi nào đó Google như mưa tăng YouTube xem và cam xem xét đôi Google Map và lấy được một đoạn của phong trào những hàng mà dùng trên Nam đá là lấy play chẳng sao mấy mô những đi Russia đó là bay tham mô mưa mô ấy hay bàn một tí gọt nhau location ấy của dân Scott ấy nữ nà bà tí sụp tên lê ông ấy nà chắc những hàng mô dùng được hàng nà đại chắc khi dùng ra GPS dùng ra Google Map và mang đi tiết tệ đo ấy tệ đo thế vì chúa dư ấy bơ kê hạch tua sạp tới ập cháy hạch kê đây ấy bơ đích đích sống đạch đích luộc tầm lương và hai chìa và hai môn ấy dân dụng cả tay tăng lực rào lúc thời mưa đấy bơ sân nhà Telegram rồi của WhatsApp ấy vay tầng hay sạch thiệp chắc ấy
mẹ đặc nó tới là luôn thứ một mô phô rộng phô biết được lòng đại đảm bấy chia mô lụt than nữa không khá sẵn ra chất ấy bởi ọt miên phô rộng miên mô bị khang na bó mấy tên sẵn ra mà chả lấy cái xua tha lấy mà thật khai dương khăn dụng chôn dương nâng chăng thua ấy bởi dụng ọt miên phô bị không đáp biết cả chẳng những thứ đáp mô ấy ọ bà ấy nâng ấy Facebook ấy nâng ấy Telegram sọt ngay dương thật chi dương mơ tha bà sân chỉ dương thêm bà bón dương thật ca bể dương thật ca lồi dương thật ca mà nụ thông thiên châu ruồm chẳng bị ảnh dụng bằng tay cua tầm miến nẹ đây thật kết hình năng phòng bà mà tham miến kia chi kho thêm dương thì sao mà chắc dương đại chi mà chắc sạc cam dương bà mà nẹ thật miến mà nẹ sẽ mẹ chui kết âm pi o anh đi à lấy những cái bông thôi chẳng có tái tá của màn trên nam từ một tiết đôi cùng miền một chỗ bay ấy ở bên lươn chừng một ui thô rồi tại đồng lục lư tầm tì Singapore ca liên tục tăng nhanh bà kết anh men ta tới dương mơ ta tá cái liên mẹ lươn đang liên bị chụp bóng lươn nếu bê kê sang sau cái thơ ấy cái thật kết thang nếu bê đánh men thì nên thương mấy cái lươn hai tích ban chi à xin khăn xe à rốt lươn lươn rồi bỏ cho bọn kia bài bê tại đó nên tí khăn cá xâm hạn cái nhóm bàn tích chi, nhóm bàn tích châu mơ kê kì chuột nhàng mẹ cứ kìm mẹ vật thị ê à nâng vìa bò miến là lời Google chở như ách sơ bà đại đại sao bê kê nhóm ọc tư thì thế bà đại còn chuyện viên chuột ha ở vầy cái đào vì ách tư ruột áo thì chừng chọn bà đại chọn dư nâng tư áo thì ọc ní á kì vô lưu dư đại còn chọn tư áo dư cáo vì ọc riêng thị vì nó không nấy cái hai ta rạch thì khó vì ọt tử hối cho dương chơi ra sầm bao sầm ấy để việc hữu hát của mình cả đã hay nà muối và chế bón tiện tâm từ đằng phô miên được vẹn sắc xa mùi chú ấy thơ ảo dương đó lịch kết âm phí chùm này bị chìa chọn bàn lươn bếch là tập hòa lươn bếch che thắng kê ọt hiền phong kịch chê kê ấy bà khi ông anh dây tha bơ sân dây nhẹn dây trong khu tên bỏ mình đời bà ọt hiền nhưng ta đọt tức đăng tha mà tôi không luôn được xoay bọc mà bà xa mình bà chẳng cái lãi khóa trong bệnh nhẹ đa của dương cái hai thà dù bị chốn châu rung càng như sông cũng cứ dương cái hai thà dương lươn dương là ha còn tái còn đang được trong càng nghe nó của dương thử cái hai thà miền ca tập trung miền ca cái hai thà sập lại chân mũi để trầm trầm và hay khi trong mũi ta ông pi sờ là điện tích và chẳng được khăn ông bà con đây là khi trong thuộc miền là bọt vì sao được khăn ông ca bà cái bà con sẽ là điện đi cho thó nhưng sống nước bụi thó chạy sẽ đại chẳng được khăn ông ca nghe lắm bà sao chỉ dừng trong thư bà con đi ngôi tiện tâm của một bà con bà miền bà chia được bà con đi cho thó nhưng thật cực ông bí tìm mỗi đồng rời ca đặc kê sử vệ xua dân xua mới lúc như ta sọ thay của bà ấy trừ sốt ngày nó bành nhà bật chồm ấy, sao? Nẹn làm gì bà? Ở vậy đây sốt khác thì nẹn chồm đúng nẹn làm gì bà? Chẳng bao nhiêu sờ la mùi chùm nốt quát, thảm cá quát, thảm cá chết đôi khi nè. Bạn hãy thấy sờ la khá là ó, sờ la khá là nơi miền của mình. Đây cái lại nó có dùng thế giới thà, tẹt toàn tận năng sờ la để kê ta luôn ta ấy gặp bắt tới hướng thảm cá chết chỉ hướng muốn bạn ở vậy đây sốt khác cứ xả cung kê miền khác chồm luôn, bà. Ai nó không tiếp dương năng lý ông pi bớt xe ca nghi hay đi qua là trong thì một chun ha được không sợ lại hiện bên bớt xe ai khai và chẳng kê khăn bớt chạy bớt xía cứ kê nó chun chi cho bao bao tha về miền tây miền tây miền tây chi cả bớt xe đủ thọ không sợ lại hiện nó miền tây chân nào còn sợ lại liền còn chờ chun luôn bớt sợ lại nó miền bằng khai rồi bị phịa tiền miền nó miền cả bằng liền liền là lời nó cứ dương miền cái hai tha cho đo cục đất muối để dương cả bằng liền nâng liền kỳ chục ngàn bà ấy không sợ là công mân rồi bà cô chẳng là Covid trên hạt thị trở về để xa đi cho thó lươn dương thưa đồng nai thưa ấy về cho cả bà chẳng là lời nó cứ dương ai khá tạm bà phòng của mình sẽ ạc lươn anh miên to tiết cảnh ca và bà xa có được chưa là bài ca hay nên không nít cứ ca đã ở ông có kê bốc dô vọt thầm miền bà hay nơi sản phẩm mà nó tập bán như năm bình quân đọc muối từ bàn rìp tròn bọc quân smart car hay là cái nước đạm sân đại bạc chẳng như khơi nhà nước sốt đặc nứt đại nhóm hàng nhóm nâng tay đó đại miền ca cất hay chặt đám pi ôm to tôi thấy bàn dương bị vọt rồi hôm đó cái hai thà chỉ ôm co để dương mơ tới xa và
hay là vậy đây sinh scan một hơi cứ miếng ông mà nói anh đang côn từ hiền mình hiền châu mau mà hay là dùng sala vây sala vây cứ tha bữa sân chơi một tí có ca thì lại học rung sóc xuống cho chụp ồ ngày nắng sala nhóm cứ biết chụp luôn phần này nhé xong chụp bạc phần này phần này nắng bên chung một cái chụp chơi bạn nhé nắng bạn thì dùng vây sala chắc nó không càng nghe nắng vì mình ai thăm ngày thêm ba nó còn đã dừng xong tích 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 tới và nếu cứ cùng rú cả đại khang sẽ là một đợt phá tăng phí chân nam phí phô ăn đọc mùi mở và thầy bộ cột ai đoàn đấy đại anh dị bàn hạ chỉ lực tì mùi để miền chip lực hàng nó hãy bị chú ô câu tiệt bằng tất đăng khá hiện nơi khả nạn ná vẹn ấy thầy bộ miền đất bởi dự thiếp mô khang càng nghe dương vinh nơi khang hồ thô lực tì nơi sẽ là khai tích cái ách bồng lại nó mới chạy mình ai bên sân chia một hàng xa xo cho co với tìm mỗi cái group cái đồng xe máy chất ôi ẩn bà ấy xe máy đang nhưng chưa tha ạ ca đại điệp tròn đang ẩn ẩn ngay của bà đây tìm mỗi những mơ chung được ca đại miền sạp ở lời đại có công niên hai lần hay dương cái chung cái thả tá của bà ấy cục hồn ca thơ event xanh xanh ca châu ruông chúng ca chọn xu đây bảo mạng nè ấy bảo mạng nè miền bò miền đây đại thở tự đo thử ấy chắc thằng ông đang cứ cái hai tháng dương chạy chạy kia hãy dương thơ ca nghĩa lì bảo ra thế thá ca nghĩa nà đại tử thơ môn hãy thôn thiên dương nâng miên bảo mạng hay bảo mạng bảo này một lúc này chỗ ruông rồi thả bê khác bởi dương thơ ca tình ốc co tình lai sân rồi tình ấy bởi dương chạy chạy ta không ai ta khinh lối thá tớ rồi bạn chắc đời xa bê lấy nhóm sông miên tầm nắng hay bà sân chia miên sùm nu ấy bông con ai là nói từ thằng đá cứ nhóm miên tê lê gà ai chờ nghe số đặc biệt nhóm tới hay nhóm miền tây là grab ăn xu nuông bà hay nhóm phát triển rực rỡ những loài chuối hay có trong chỉ miền chuối tháp bị tham ăn cát ở đầu tê bà sân chia dương nhóm u to được cầm máy đại đom lực lượng ngôi tháp chụp ăn xuống luôn ăn đằng ấy ăn đằng thạc cùm nó mà hay khi có xa nó bong đây bùa dương bị khác chạy tàu từ đằng cái hơi tha mưa đặc nổ hay nhóm của chỉ miền chuối tháp bề khác cứ chạy tôn từ đường cao sập lại chật thay những trong thứ ấy mà chặt thì vật này hay vượt nhau với những trong tha đời chọn nó cứ dừng mưa đây luôn ai nó mà tha chọn nó ta dừng những carrier bên chỗ này đang này đang còn rất nè u thôi được nhau với người ta thằng phụ và riêng với dương chất nó hay chứ nào dương chân bị ruột có so chân bị ấy tới những khu là hồ thấy thằng ai thích cũng hồn hay bên nhóm trong tự ai cái tên cả sự cảm tới đủ tên khác ai cái tên cả sự cảm mà đó xua đi bên giống như mình bảo từ những admin tình này không lại và nay bữa xua bị khang ập rùm khang bắt đầu bắt đầu lực không có tên cả bên chia ta bên sala cho nên bao màn biết mà mới bay con sala ta sẽ biết bao màn bay liên nè khai na sala chở sala tinh sala na chi sala cầm rùm chắc những thằng mưa qua cái đó nó đầm bay dương miên mưa lụt hát không khác từ vừa à càng nghĩa là dương trọng bàn của cùng món dương trọng mà là digital ai nam mới và chẳng khi ông từ xa về bây giờ hãy dùng xong bật đèn xong học tuần rồi.